Jadi hea ma songon i adong sada peristiwa kecelakaan di hutanami, kecelakaan lalu lintas. Ba songon na somal na masa molo adong sada peristiwa kecelakaan songon i, kan i tor marroan do angka jolma laho manonton, naeng mamereng songon dia boi terjadi kecelakaan i dohot ise na gabe korban, kan i do. Jadi sian na dao adong ma sada halak ibereng imana tu arah lokasi kejadian, bah, aha na masa nuaeng, na rohana kan. Jadi ala memang kebetulan amanta on memang kepingin tau, jala muse ngani amanta on WTS, iboto hamu do WTS, wartawan tanpa surat kabar. Yang selalu mencari informasi, baik penting ataupun tidak penting. Jadi intor ia do amanta on ma tu lokasi kejadian. Jadi ise sahat imana di lokasi kejadian, pas ma parsahat ni polisi. Ai tor iambat ma imana tong kan, tor iambat. Tu dia hamu amang, ninna polisi on. Naeng tu Sanjo amang, ninna. Ndang boi lewat, ndang boi lewat. I jolo adong peristiwa kecelakaan, ninna polisi on, ndang i, baru ma amanta on merasa sial imana kan. Boha ma cara asa boi-boi asa lewat au, na rohana kan. Be terpaksa ma au margabus, na rohana. Aha ma idokkon imana. Abago i amang, amang. Mangido tolong jo amang. I na marlanggar i, na kecelakaan i, apala berengku do i amang, anak ni itongku do i. Baru ma tong polisi on tarsonggot kan. Pete jo amang da, pete jo amang da. Asa hujou jo anggota jo. Tenang ma jo hamu ison, tenang. Unang panik, unang panik, ninna. Tolong jo amang, tolong, ninna kan. Jadi tor dijou amang polisi on ma anggotana. Oi, son jo ho, bereng jo kecelakaan i, ate, bereng jo ise na gabe korban, ninna kan. Jadi ndang sadia i leleng ro ma anggota ni polisi on ndang i, alai sementara amanta on pargabus on nga tangis-tangis mangangguki, goarna pe bersandiwara, boha asa meyakinkan. Amang, jo tahe berengku hasian. Ayah, halo ni bim na mura ari bue ho gabe kecelakaan songon on. Tenang, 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 tenang. Jadi ro ma komandan ni polisi on ndang i, ba isungkun ma tu anggotana. Ate, nga boha? Aman terkendali, komandan. Aman terkendali boha do nimmu adong na mate? Olo, aman terkendali. Ai sonai ise na mate? Sonai ise boha do nimmu? Ai babi ni parhutaon do mate hona langgar. Babi do hape na mate. Hape nga sanga amanta on margabus, mangandungi, mangangguki. Rela imana mangaku na kecelakaan i berena, hape babi do na mate. Pesan moral, jangan biarkan dirimu margabus hanya untuk perkara sepele. Salam Parbella. Selamat pagi Portibi.